Good morning, students. Today I am going to discuss about the new education policy. This new education policy, especially, it is not only for students, even this is for guardians as well as for teachers also. Okay. Mane o new education policy hwnmani abo teachers rokni bo mane dorkar o nango. And even the students jara tabuk pori tongnai bo new education policy no sahor manna nango. Hwnkhe tabuk actually hwnkhe new education policy o je difference tabuk chwng nukjakmani ba saimanmani abo tamo, abono prai borokni kaisa sondeho tongo. Kwbangma education je subjects tongmani, kwbangma subjects rok tongmani abo include wngliya, othoba amo hai khe porikha hwnkhe in future o chakri da mannai maya, amo hai khe kwbangma mane borokni confusion tabuk je tong tongmani, aboni twino ang tini free emon clear khainani naimani o discussion ni madhyome. Hwnkhe tabuk naidi, new education policy bai old education policy ni hwnwi hinjiri, mane agini tabuk je running choli tongmani, abo specially abo hwnkha khe chini je system tongmani, agio bwtwi tongmani, abo stage level no ang sanai, stage bolte bwtwi, jemon 5+3+, 10+10+2 obo hai tongmani do agio. Ar ayang degree o thang khe tamo, hoi 3 years honours degree, ya khe 3 years abo simple degree wng hai kha. Hwnkhe bachelor degree hoi honours gwnang wngwi mano, honours kwrwi wngwi mano, okay? Bachelor degree honours tongwi bo, honours kwrwi wngwi bo master degree khai mano. Hwnkhe master degree khaiwi kebo khebo MPhil khaiwi bono PhD khaio, wngya kheba kebo khe direct PhD bo khainai tongo, o je tabukni bortoman choli tongmani o education policy o. Tabuk new je new education policy wngya kheba 2020 o je new education policy hwnwi je recommendation rwjakmani ba government tabuk je accept khaikha central government, abo actually hwnkhe tamo abono chwng kisa discussion khlai, abono main topics tinini. Hwnkhe tabuk romwi nadi, agini je system tongmani khe 5+3+10+10+2 wngkha. Tabukni system khe tamo wngsinai, oro hwnkhe 5+3+3+4. Hwnkhe tabuk o jaga o kokno bujina nangnai, 5 mani hwnkhe tamo mane 5 bosor. A jaga jekunu chwrairok borti hwnkhe 5 bosor aro khatoknai. Hwnkhe abo sabono hwnjaknai jemon nursery. Agi khe nursery wngya khe Anganwadi no agi o education policy o include khaijakya agini system o. Orthat nursery abo alada part wngya khe ma Anganwadi hwnmano alada part, borok alada bhabe porithung amo hai khe rwjak. Ta khe bono tang khaikha, o je chikon chikon chwrairok tongmani, a students rokno bo nursery o, nursery ni simi phaiwi class 2 jora twi hwnkhe abo khe pre-primary level hwnjak sinai. Hwnkhe aro 5 bosor kao. Boti boti khe ka, jemon nursery, KG 1, KG 2, class 1, class 2 jora twi. Hwnkhe aborok 5 bosor aro tongnai. Hwnkhe abo hwnkhe pre-primary level wng thangkha. No. Hwnkhe oboni pore hwnkhe no primary level. Agi primary level sini tongmani bwswk 5 bosor, mane 1 ni simi 5 jora. Tao khe abono primary level no bwdwi khai rwkha, mane class 3 ni simi 5 jora wngwi thangkha. Orthat tai 2ta bosor o je 1 by 2 tongmani abo ayang tola o thang paikha. Orthat pre-primary level o thang paikha ta. Hwnkhe tabuk o jaga o tai kaisa nini je system khe tang thangjak kha, chwng tabuk a jaga o agi 5 bosor tongmani tak 3 bosor se mansio, mane primary level o, jemon 3 ni simi 5. And next hwnkhe khe upper primary. Upper primary agio bo bobdi tongmani, agio hwnkha khe nini je 3 bosor tongmani same amo tongkho, jemon 6 ni simi 8 jora hwnkhe 3 bosor. Hwnkhe aboni bagwi aro o je hwnjakmani tamo nini 5+3+3 upper primary jora twi. No. Oboni pore khe agini je system hwnkhe 10, mane madhyamik wngkha, hwnkhe 10+2 hwnkhe 12 wngkha, hwnkhe tao khe tamo khaikha, o je madhyamik no abo tai madhyamik tai porikha rwna nangliya, mane board ni exam wngliya. School o je porikha rwi pass wngmani, o jemon ageo class 8 jora twi pass wnglaikha hwnkhe no, a pass khlaimani abo school authority ba school ni, school o je pori tongnai regular students, school ni je certificate mamani, amo baino nwng 10 pass hwnwi declaration wng sinai. Mane board abono conduct khailiya ta, omo hai ta. Hwnkhe tabuk o jaga o, tokhe board conduct khaitung khaiyatung, exam to nwng rwna nangnai no, ebong a jaga o bontwi nini class 10 ni wngwi nwng okoni school ni through te exam rwsinai ta. Hinkhe tabuk tobe khe ah jaga je mane bwswk 3 plus 4 je hwnwi hinjakmani, orthat 5 plus 3 plus 3 plus 4 hwnwi hinjakmani, mane 4 bosor kwlaio ah jaga. Haiphano course hinkhe bomtwi tongwi jak kha, 4 hwnmani ortho ah jaga hwnkhe jemon class 9, class 10, class 11, class 12, o 4ta bosor miliwi kaisa nini final wngsinai, obo hai wngkha ta. 4ta bosor miliwi final wngsinai. Hwnkhe tabuk romwi nadi, final porikha rwna bagwi nwng class 12 ni final porikha risinai. Class 12 ni final porikha o nini kintu board ni exam ma rwsinai nwng aphuru. Direct class 12 wngwi thangsinai ta. Hwnkhe class 12 pass wngmani pore kheno nwng abo pore higher degree o thangnai. Hwnkhe higher degree o thang hwnkhe agini higher degree system khe tamo class 12 pass wngmani pore hwnkhe nwng jara marks kaham kha hwnkhe to nwng honours naharwi pass pori mankha, aro jara marks hamya hwnkhe honours maya rok wngwi thango. Hwnkhe to phano 3 bosor to ma porio, degree level o. Hwnkhe honours gwnangwi bo 3 bosor, honours kwrwi wngwi bo 3 bosor. Hwnkhe tabuk hwnkhe abono kisisa abono modify khaijak kha tamo, jara naki honours gwnang rok, orthat abono honours tai hinliya, takhe major subject hinsinai ta, major and minor subject. Jara naki major subject gwnang rok, aborok hwnkhe 4 bosor course ma khaisinai college o. Ar jara naki major kwrwi rok hwnkhe borok hwnkhe 3 bosor course khaina nangsinai. Do, hwnkhe omo o jaga tabuk tei kaisa oro tei kisa benefit rikha, bobtwi khe benefit rikha, mane students ni abo tabuk romwi nadi, ogoni bagwi, convenience ni bagwi, ha, iya khe student ni benefit ni bagwi bo hwnwi mano. Agi wngkha khe nwng jekunu course tabuk romwi degree admission wngkha khe, degree 3 bosor complete wngya se porjonto nwng certificate manbuya. Othoba nwng 3 bosor pass wngmani pore se nini final degree ni abo marksheet wngya khe certificate mao. Aphuru se nwng degree pass, BA wngthung, BSc wngthung, jesphano degree course khaikha hwnkhe nwng abo aphuru mano. Hwnkhe tabuk khe a system wngliya, tabuk a jaga abono kisa modify khaikha, bwtwi khe tabuk nwng degree o prothom admission wngwi kha hwnkhe, first year, mane 1 bosor purno wngkha hwnkhe no nwng major subject wngthung, minor subject wngthung, abo bai kunu factor ya. Kintu 1 bosor porikha hwnkhe no, 1 bosor ni pore khe nono certificate course rijak sinai. Mane 1 year nwng bo porikha, degree porikha, hai ta. Hwnkhe oboni pore 2 years complete wngkha hwnkhe nono 2 years ni nini course complete wngkha hwnkhe nono aphuru khe diploma certificate rijak sinai. Ebong 3 years complete wngkha hwnkhe no nwng final degree complete ni kaisa certificate man thangra sinai, mane degree complete hwnwi. Omo hai kha. Hwnkhe aro tabuk jodi nini ogo tongkha hwnkhe honours tongkha hwnkhe, orthat major subject, jekunu subject no nwng honours nahakha hwnkhe abono hwno major hwnai. Hwnkhe omo hai major tongkha aphuru khe 4 bosor pore hwnkhe nini degree complete ni nwng aphuru tam mansinai, nini kaisa major subject ni degree, final degree ni certificate man thangsinai ta. Abo khe 4 bosor nangnai. Okay. Hwnkhe jokhon naki chwng degree complete wngmani pore khe, o jaga degree complete wngnani age, actually hwnkhe o kokno sai thangnai, jemon education ni bepar tongo oro. Education jara naki education line o thangnai, jemon B.Ed khainani bagwi. Aro specially B.Ed khainani bagwi hwnkhe tamo wngnai, B.Ed khainani bagwi age class 12 hwnkhe se B.Ed khaio, ba nini BA pass wngmani pore, ba degree pass wngmani pore se B.Ed khaio. Hwnkhe tabuk khe a system abono tei kisa modify khaijak kha tamo, nwng class 12 pass wngkha hwnkhe no intermediate abo hai B.Ed khlai mano, direct no, class 12 ni pore, 4 bosor course khai. Same abo hai no, nwng tabuk romwi nadi degree jephuru naki nwng khainai. Hwnkhe degree ba class 12 jokhon porikha, class 12 pass wngmani pore no nini tamo tongnai, aro kaisa system bagwi rohornai. Hoi nwng education line o thangnai hwnkhe to B.Ed wngwi thangkha, ar jokhon naki nwng oboro hai degree complete wngwi thangkha. Suppose romwi nadi nini major subject no twi phano nwng degree complete khaikha, ba minor subject no twi phano degree complete khaikha. Hwnkhe aboni pore khe nini tamo wng thangsinai nini multidisciplinary education. Class 12 pass wngkhe multidisciplinary education wngnai, wngya khe ba nini class, tamo nai, degree complete wngmani pore bo multidisciplinary abo hai education no nwng choose khai mano. Tabuk romwi nadi class 12 o nwng romwi science subject naharwi, kunu kaisa subject nahakha nini physics, chemistry, maths tongo. Omo hai khe class 12 naharwi, class 12 o thangphuru nwng omo hai khe pass khai thang khe, aphuru khe nwng jemon kebo IIT, kebo kha NIT, omo hai engineering course je tong tongmani. A jaga jephuru naki nwng porikha, Hwnkhe aphuru khe multidisciplinary education hwnjaknai. Mane bibhinno rokom education no twi nwng abo education abo certificate no obo khaikha. Abo mankha ta, awarded wngkha ta. Hwnkhe o jaga o tabuk jodi no nwng higher degree khainani hwnwi uansukha hwnkhe, higher degree khainani hwnwi uansukha hwnkhe, aphuru khe research education thangsinai, research. Research education thangnani hwnkhe aphuru boting thangsinai nini agini system o tongo, jemon nwng degree complete wngmani pore khe nini BA phano wngkha, orthat bachelor degree complete wngkhe master degree khaikha, master degree ni pore khe nwng MPhil khaio, kebo MPhil khaio, kebo MPhil khaiyaui no PhD khainai tongo direct. Hwnkhe tabukni system o hwnkhe nwng abo ahai khaina nangliya, mane MPhil no borok abo discontinue khai rwkha, MPhil khaina nangya, MPhil khaiyaui phano nwng PhD wngwi mano. Hwnkhe aphuru khe nwng tamo wngsinai research education line o thang paisinai, amtwi khe ta higher education ni bagwi. Hwnkhe o higher education khainani bagwi hwnkhe nwng abo romwi nadi, o je major subject gwnang, major subject gwnang bolte nake jena khe honours gwnang hwnkhe borok master degree khaina phuru khe tamo nangsinai, borok master degree khai phuru khe ekmatro 1 bosor paino bo master degree complete wng thanai. Jara major gwnang rok, jara minor gwnang rok hwnkhe aborok khe abar o tabukni haino 2 bosor master degree obo course ma khainai. Tabuk to chwng obo master degree khainani bagwi jena khe BA pass rok MA khainani bagwi 2 bosor course pori nango. Hwnkhe bo honours tongthung, honours kwrwi tobo 2 bosor pori nang bwle, obo hai master degree. Hwnkhe abo tabukni je system choli Kintu new education policy obo jokhon naki implement wngmani pore ba sade sade hwnkhe tabuk thangsinai nini o system abo ekmatro kisa difference wngkha, bomtwi jara major gwnang rok hwnkhe 1 bosor baino master degree wng thangnai, major subject gwnang rok. Major subject kwrwi minor subject twi phaijak hwnkhe 2 bosor, 2 bosor nangphinai master degree o. Hwnkhe nwng obo hai nwng master degree wngya khama bachelor degree phano, nwng direct no integrated obo hai PhD bo khai mano. Obo hai khe. Hwnkhe amo mane nini uporo choose khainai ba nwng no choose khainai mano je ang higher, mane research education o thangnai, nwng khe multidisciplinary o thangnai. Hwnkhe nini uporo depend khainai. Tei i omo hai khe tabuk easy no khai rwkha. Hwnkhe tabuk romani class 10 rogo bo same omo haino nwng class 10 no at least pasta subject naharwi pass khainani hwnkha khe abo nini subject choose khaijaknai, mane tamo tamo subject compulsory, jeguli subject no social science, abo hwnkhe compulsory, abo social science mane common jinis aborok, English compulsory, hwnkhe baki subject jemon nwng science, iya khe kebo maths, a subject rokno baksa maya tong. Class 10 jora twi nwng subject a maths rokno khai thangnai, kintu class 12 o thangkha khe nwng a subject rokno nahayaui bo porikha rwi mano. Nini ichha je kunu subject no naharwi, pasta subject no naharwi nwng pass wngkha khe nwng class 12 pass hwnjak sinai. Hwnkha hwnkhe class 12 pass wngmani sai sai nini ah jaga tai tamo tongnai, jemon kebo interest tongkha khe music o interest tongkhe music o line thang pai sinai. Ar kebo sports o interest tongkhe sports o thang pai sinai. Abono multidisciplinary education wngkha ta. Okay, ekmatro nwng higher education khainani bagwi khe o continue je system tongmani tongmani. Abo special no nwng kaisa choose khaiya khai, nini professional choose khaiya karwi nwng continue first wngkha khe tamo khaina nangnai normally jeta naikhe nini je system tongmani, a education, academic education nwng complete khaina nangnai. Jemon class 12 paikha hwnkhe no nini degree khaina nangnai, major wngthung, minor wngthung, oboni pore hwnkhe no nwng master degree complete khaina nangnai, master degree ni pore khe nwng PhD complete khaina nangnai, abo khe research education line o thang pai sinai ja. Ar jodi amo hai khailiya hwnkhe nini je professional tongmani nwng je subject nini bagwi abo hai easy nangmani, abo hai subject no choose khai niji no nwng khlai mankha ta. Amo hwnkhe mane easy wngwi thangkha ta. Jemon baksa maths no kothin nangjago, maths khlai maya, hoi bo khela do o important rwo, wngya khe khela do no bo bisi khai mano, wngkha oborok ni bagwi khe easy. Borok amo hai khe bo degree nai mano. Jemon nwng kaisa games and sports jara naki interest tongnai, bo football player phano wngkha, kabaddi player phano wngkha, hwnkhe o je sports no, sports subject no naharwi no poriwi ulo bo degree complete khai phai mano sports o. Ar music ni bo, music o nwng jodi no a subject no choose khai khe hwnkhe nwng degree complete khai phai mano music o bo. Amo hai khe no system no bagwi rwkha ta multidisciplinary education o. Okay. Aswkno tini ni bagwi abo, nok jodi no taibo kaham khe sai manani muchung kha hwnkhe ba comment khai di, ang joto parisak norokno bo hai khe rohornai, reply rohornai. Okay.